Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Ag nga orasyo amin, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket naggapu iti pagayam a nagpailinged iti nagan a Cindy, manipud Ilocos Sur. Kastoy man ti kunana, "Dear Mr. Lonely, kanayonak a mapaay ken ayat, agingga a tinungpalko ti balakad ti gayyemko." Bueno, papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Cindy ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Ti awanan bain a lalaki. Naka-move on a dagus. Adda post na iti Facebook nga adda kaduana a babai. Ania pay laeng ti pagsakitan ti nakemmo? Ket nag-break kayo metten. Wen a. Ngem nasakit a panunoten a naglakanak laeng nga insukat. Saan kadi a sika ti nangisina kenkuana? Apay a no agsasaoka? Ket kasla ay-ayatem pay laeng ni Patrick. Wen, in-break ko. Gapu ta saankami met laengen nga agkinkinaawatan. Ultimo bassit a banag, pagsungbatanmi. No kasta, lipatemon daydiay a Patrick. Gapu ta naki-break ka kenkuana. Talaga a lipatekon. Kabaelak met ti agbirok iti kasukatna. Ania ti kayatmo a sawen? Sungbatak ti agar-arem kaniak, ket i-post ko met iti Facebook. Namnamaem kadi a masakitan no makitana? Awan bibiangko no masakitan wenno saan. Basta kayatko a makitana nga adda met baro a boyfriend ko. Ania? Agpayso, sungbatannakon? Agayan-ayattan? Apay, saanmo kadi a kayat? Kayatko a, apay ketdin a saan. Apay ngarud a kasla saanka a mamati a sinungbatanka? Kunak ngamin, no mabayag ti panangsungbatmo kaniak. No kasta, nadismayaka gapu ta sinungbatanka a dagus? Ni, saan met a. Kaykayatko ketdi a, gapu ta sinungbatannakon. Saannakon a pinarigat. Isu nga agyamanak la unay, Cindy. Ket, ania ngay? Nag-post kan iti Facebook? Wen a. Ket, naragsakkan iti dayta nga inaramidmo? Siempre a. Sigurado a nakita ni Patrick ti in-post ko. Isu laeng aya ti makabael? Uray siak met a. Ket, ammom ngarud ti husto nga ugali ti sinungbatam a lalaki? Amangan no inton madamdama, dakes met gayam ti kababalinna. Ti la ibagbagam met. Saan a dakes a tao ni Marvin. Madlaw met a nasingpet. Nasayaat ngarud no kasta. Bareng no saanka manen a nagkammali iti lalaki a pinilim. Addanto kayatko a yam-ammo kadakayo, Tatang. Asino? Boyfriend ko. Ania? Ket no awan sa pay makabulan a nagsinakayo ken ni Patrick, nakabiroka a dagus iti kasukatna. Mano met laeng ti agbirok ngay? Uray met ni Patrick, nakabirokan iti kasukatko. Ay, unaykayon nga ubbing ita. Kasla agsukat laeng iti pigadan ti panagsukatyo iti boyfriend. Idi dakami ti ubbing, saan a mabalin ti kasta. Ay na, Tatang, sabali idi, sabali met ita. Kitaem met a, anakko, ta agpilika a nalaing, tapno dika ket kanayon nga agsangit. Wen, Tatang, awan pakadanaganyo kaniak. Nag-sweet a talaga ni Marvin. Kitaem ti intedna kaniak, oh. Chocolate met ken sabong dagita. Wen, nag-sweet a talaga ni Marvin. Nasayaat met no nasapulamon ti talaga a para kenka, Cindy. Maragsakanak para kenka. Thank you, friend. Ala, idulinmo pay ngarud dagita, ta agtrabahotan. Amangan no kellaat a sumangpet ni boss. Okay, gayyem. Kayatka koma nga iyam-ammo ken ni tatangko. Nasaritak ngamin kenkuana idi naminsan nga adda iyam-ammok a boyfriend-ko. O sige. Ket kalpasan a maiyam-ammona, sika met ti iyam-ammok ken ni Mama. Ah? Naibagam kadin ken ni Mamam a iyam-ammonak? Saan pay. Imbag no saan nga agunget. Apay koma nga agunget ngay? Amangan met no napili ni Mamam iti agbalin a kaayan-ayatmo. Saan. Ken awan ti dina pangayatan kenka. Gapu ta napintas ken nasingpetka. Cindy, sika met gayam ti masabatko. Adda man gayam baro a boyfriend-mo. Ket, ania koma ita no adda baro a boyfriend-ko? Saan kadi a nabiit pay laeng a nagsinakayo ken ni Patrick? Adda kadi problema no nag-break kami metten? Ti dakesna, no pagsusukotek ida. Awan met ketdi ti ibagbagak a madi, ngem nagdaraska metten a nakasapul iti kasukatna. Awan bibiangmo no kasta man ti inaramidko. Ni, saanka nga agunget a, ta saanak met a makiap-apa. Wen, saanka a makiap-apa, ngem maysaka a tsismosa. Tatang, isu ti kaayan-ayatko. Marvin, isu ni tatangko. Maragsakanak a makaam-ammo kenka, barok. Kastaak met, Tata. Sapay la koma ta ayatem ti anakko. Saanmo koma a pagsangiten. Ikarik dayta, Tata. Ala, agsarsaritakayto pay laeng ken ni Tatang, ta mangisaganaak iti meriendaantayo. Sige laeng, Cindy. Diak la impagarup a kasdiay ti ibaga kaniak ti inam. Diak impagarup a maipapan iti relihion ti saanta a pagkinaawatan. Tungpalem lattan ti kayat ni Mama. No dimo kayat nga ag-break-ta. Saan, Marvin. No ania ti nabangonak a relihion. Isun, agingga iti matayak. Dayta kadi ti pakakitaan wenno pakarukodan ti panagayat? Ti sumurotak iti relihionyo? Ngem dayta ti patakaran ti relihionmi. Sorry, Marvin. Ngem siguro, nasaysayaat nga ag-break-tan ngem ti sumurotak iti relihionyo. Ania? Kaykayatmo pay nga ag-break-ta? Ngem ti tungpalem ti pagayatan ni Mama? Sorry. Ngem saanak a padiktaran kadakayo. No kasta, saanka a napudno iti panagayatmo kaniak? Saan a dayta ti pagrukodan. Adda prinsipio. Oh, makitam dayta? Kayat a sawen dayta a saanmo nga inammo a naimbag ti katatao diay sinungbatam. Kunak no ni Marvin ti makatuloyak, gapu ta nasingpet, nag-sweet, ken awan pilawak kenkuana. Ngem diak ninamnama a kasapulan gayam a sumurotak iti relihionda, sakbay a mabalinmi ti agkasar. O, di sumurotka lattan iti relihionna. Diak met kayat, Anita. Respetuek ti nadakkelak a relihion. Isu a saan a mabalin a sumurotak iti relihion ni Marvin. Nasayaat met ta saanka a simmurot iti kayatda. Saan a mabalin. Diak met kayat a no siak. Uray siak, Tatang. Diak kabaelan. Isu ngarud a naki-break-akon ken ni Marvin. Apay ngamin a saanmo a dinamag ti maipapan iti dayta idi agar-arem pay la kenka? Dayta ngarud met ti kammalik, Tatang. Inton maminsan, am-ammom iti husto dagiti agarem kenka. Diak met ngamin ninamnama nga agsabalikami met gayam iti relihion. Oh, apay a nakaisemka manen dita a kumitkita iti cellphone-mo? Agar-arem kaniak ni Ariel. Asino manen dayta nga Ariel? Ti kaklasek idi high school. Ket, kayatmo manen? Nagguapo met ngamin ita. Kitaek man ti ladawanna. Oh, adtoy, kitaem iti cellphone-ko. Adda met nga agpayso itsurana. Napudaw. Ngem, kasla bakla. Bakla met nga ibagbagam? Agpayso met, kasla bakla. Oy, saan a bakla dayta, ania? Am-ammok, gapu ta nakaadalak la ket ngarud. Okay, makaammoka ngarud. Atapko laeng met ketdi daydiay a. Agyamanak, ta kinayatmo ti nagpakita kaniak, Cindy. Gapu ta kayatka a makita iti personal. Ket talaga a dakkel ti nagbaliwam. Uray sika met. Ad-adda pimmintaska ita. Uray sika met, a. Pimmudawka pay. Talaga? Wen met. Siguradoka kadi nga awan pay kaayan-ayatmo ita? Awan, kunak la ngaruden. Amangan no sika. Agaremak kadi kenka no adda kaayan-ayatko? Sabagay, saannak met siguro a lukuen. Gapu ta nabayagta metten nga agam-ammo. Ken saan met ngata a nagbaliw ti relihionmo. Siempre, saan. Nasayaat met ngarud no kasta. Apay metten a dagita ti damdamagem? Awan. Atiddog nga istoria. Isu a saankon nga istoriaen. Isu ni Ariel, Tatang. Kaadalak idi iti high school. Diak met malagipen dagiti nakaadalam idi, anakko. Saan met nga importante no malagipdak pay wenno saanen, Tata. Ti napateg ket nagam-ammotayo. Ket kayatko nga ipakaammo a nadalus ti tarigagayko iti anakyo. Nasayaat met ngarud no kasta. Ala, ket sapay la koma a ta makabirok metten ti anakko iti nasingpet a makaduana iti tungpal biag. Siak dayta, Tata. No la ketdi ta sungbatannak ti anakyo. Ay, ti anakko ti makaammo iti dayta, barok. Saanak nga agpilpili iti agbalin a maasawana. Basta nasingpet la ketdi, ayusen kaniak. Agyamanak ta sinungbatannak met laengen, Cindy. Namnamaek a dinakto koma lukuen, Ariel. Ikarik dayta. Ay, wen gayam. Adda party a dar-ayanta. Sadino? Birthday ti maysa a gayyemko. Inawisnak ti maysa a gayyem. Ket kunana a mangisurotak iti kaduak. Iti kasta, adda met laeng kaduak no bilang ta marabianak nga agawid. O sige, kayatko dayta. Agin-inumka kadi met iti arak? Wen, sagpaminsan laeng, ken kontrolado. Sika ngay? No kasta nga adda okasion, wen, aginumak met. Okay. Sige, mapanta ngarud. Dagasennak inton malem idiay balay. Okay. Apay a sabali met ti madlawko ken ni Ariel, ita ta nakainuman? Saan a makatalna. Takder a takder. Ket ita, saan metten a pumanaw iti lamisaan ti maysa a bisita ti gayyemko. Adda ngamin nakatukaw a guapo. Ket ammok nga isu ti punteriana. Gapu ta isu ti sangkakitana itay pay. Silahis la ketdi ni Ariel. Ti nasayaat, awisek ta agawidkamin. Amangan no mapasubo pay, ket makabasbasolak. Kasaritakto lattan inton saanen a nabartek. Ibagam kaniak ti agpayso, Ariel. Ania nga agpayso, Cindy? Ammok a silahiska. Cindy, aklonek dayta, ngem lablabanak daytoy a riknak. Isu ngarud a nagaremak kenka, gapu ta kayatkon ti agbalbaliw. Kayatka nga ikasar, ken kayatko ti maaddaan iti pamilia. Lablabanam? Ngem, rummuar ti kinasilahismo no mabartekka. Sorry, Cindy. Promise. Saanen a maulit. Pasensiaannak la koman. Uray ania pay ti ar-aramidem, saanmon a maikkat dayta a kinataom. Pasensiakan. Ngem diak kayat nga usarennak tapno laeng mailemmeng dayta a kinataom. Saanka nga us-usaren. Kayatko metten ti maaddaan iti bukod a pamilia. Sorry, Ariel. Ngem diak maawat dayta a kinataom. Isu a nasaysayaat nga ag-break tan. Ania? Kasla saanko metten a makitkita ti baro a boyfriend mo ita. Nagsinakayo kadin? Siak kadi ti sipsiputam? Saan met nga iti kasta. Ngem isu laeng met ti madmadlawko. Ala, tapno naragsakka, ken tapno adda maitsismismo kadagiti padam a tsismosa. Wen, awankamin. O ania, naragsakkan? Ania metten dayta nga ibagbagam? Saanko met a pakaragsakan ti pannakapaaymo nga uray kagurguranak. Kasta laeng ti ibagbagam, ta nakasangoak. Ay na, uray tsismosaak a kunam, saan a kasta ti ugalik. Ammok met ti maasi iti padak a tao, a. Ti maibalakadko kenka, gayyem, pagtalnaem man pay ta pusom. Dika kadi maum-uma nga agay-ayat? Ha? Saan ngamin a dayta ayat ti birokem. Saan a sika ti mangbirok iti dayta. Bay-am a dumtengto latta. Mabalin a hustoka, gayyem. Aklonek, mabanbannogak metten nga agay-ayat. Kasla diak kayaten. Saanmo nga ibaga a saanmon a kayat. Dumtengto latta dayta nga uray saanmo a birbiroken. Agingga ita, saanak pay a naaddaan iti kaayan-ayat, Mr. Lonely. Adda met dagiti agar-arem, ngem saanakon nga interesado. Toy pagayammo, Cindy. Agyamanak, pagayam Cindy, iti daytoy a pakasaritaam, ket ti makunak, aginanaka laeng, ngem saanmo nga iserra ti pusom iti nagan ni ayat. Urayem laeng a dumteng ti husto a lalaki a para kenka. Bueno, papagayam, inkay nangngegan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Cindy, manipud Ilocos Sur. Tampok ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ni Mary Ann Nalica, ken iti met direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Monchita, nakalutokamin, bakla. Nakasagana kadin diay ag-birthday nga inaanakmi? Ay na, nagbiitkayo a nakaluto. Inka ketdin pagsaganaen ni Rosel. Ta ni, agsangpeten dagiti bisita. Rosel, darling ko, ha? Umaykan. Han, ni Dadim. Hello? Baybay. Oh, sino dayta kaduam? Boyfriend ko, Daddy. Adda boyfriend mo? Ket pinastrekmo payen ditoy silidmo? Ania koma ita? Agawidakon, Rosel. Saan, Andy. Ditoyka laeng. Agsukatkan. Naluton dagiti saganam ita a kasangaymo. Daddy, dibok daytoy. Apay a kastoy laeng ti saganak? Oy, bongga met ti birthday-m, a. Saan a bale, ta inton sumaruno a birthday, bongganto a talaga. Apay ngay a nakakusilap ni Rosel? Bay-am. Kastana dayta. In-spoil ni Monchita. Ania pay la ti makunana iti daytoy a birthday-na? Nagadu a saganana. Ken nagadu dagiti inimbitaranna a bisita. Kayatna kano a mas bongga gapu ta dibona. Ay, unay metten. Ammom, dayta nga anak ni Monchita. Iti dayta nga edadna, dina pay ammo ti agluto, aginnaw, ken agdalus ditoy balay. Ni Monchita amin. Ay, dayta ti dakesna, ta in-spoiled-na ti anakna. Oh, umaykayon a, madam. Mangantayon. Dinakami pakadanagan, Monchita. Asikasuem ketdi dagiti bisita ti anakmo. Rosel, anakko, tumulongka met nga agyurnos a kadagiti tugtugaw. Apay a diyo ayaban dagiti kakaduayo a babakla? Hoy, mangngegdaka? Ay, awan bibiangko no mangngegdak. Ay, asis. Pudno met a puro babakla dagiti inayabanyo. Ania? Ammoyo met a diak kayat dagita a gagayyemyo. Ngem apay nga inayabanyo pay laeng? Birthday ita, Daddy! Uy, bakla, tulonganta pay ni Monchita nga aginnaw. Umaykan a. Kayatkon ti agawid. Ta ammok a saantayo a welcome ditoy. Ay sus, agtalnaka man. Mabainak iti anakna. Kasla nakabakbaknang nga aggungunay. Ay na, naimpluensiaan laeng daydiay kadagiti barkadana a feeling rich. Han? Nakamisuotka manen. Kasano? Masuronak ken ni Daddy. Ni Daddy manen? Saan a talaga a nasayaat ti inaramidna. Idi pay laeng nga ibagbagak kenka a panawamon ti bakla nga amam. Isu met laeng a kanayonka a ma-stress gapu kenkuana. Makapasurot! Apay a kasta ti panagsasao ni Rosel? Saanna kadi nga ammo nga idi baby pay laeng, datayo a babakla ditoy parlor ti nangaw-awir kenkuana? Ay na, apay ngamin a kastoy daydiay nga anakko? Ay, dinak maawatan. Pagad-adalem met. Ngem apay nga awan a pulos ti nalpasna a kurso? Pinadakkelko met a nasayaat. Ammoyo met dagiti adu a sakripisio. Wen, ammomi, Monchita. Manipud nayanak, agingga ita ta dakkelen. Diak la ammo no apay a saanna a maaklon a maysaka a bakla. Ay, na. Oy, Monchita, saankan nga agsangit. Umayka ketdi, ta ni. Adu ti mangbirbirok kenka nga agpapukis. Hello, Monchita. Sumrekkan a, ta ni, aldawen. Adu ti agbirbirok kenka ditoy parlor nga agpamanicure. Saanak pay la nga sumrek ita, madam. Ta apay? Adda manen problema? Ay, diakon a sangpetan ni Rosel iti balaymi. Awan met dagiti gamgamitna. Ania? Nakita kano ti karrubami nga adda kaduana a lalaki a naglugan iti bus. Ania? Diak man ammo no ania ti simrek iti panunot dayta nga anakmo, ta nakitaray ketdin iti boyfriend-na. Ay, tulongandak man a mangbirok kenkuana. Amangan no parigaten laeng daydiay a lalaki. Saan pay met nga ammo ni Rosel ti agluto, aglaba, aglampaso. Ay na, ammona ti pimmanaw, ammona met ti agawid. Correct. Bannogem laeng ti bagim a mangbirbirok kenkuana. Saan a nasayaat dayta, bakla. Madanagan met ngarud ni Monchita. Ay na, ti aramidem, agtrabahoka ketdi iti nasayaat. Iyurnongam ti panaglakaymo. Ta ne, saanmo met gayam a mapangnamnamaan dayta anakmo. Rosel, agtrabahoka met, a. Kakaasiak a mapan agkarkargador. Sika, agmalmalemka ditoy boarding house a nakatugaw. Ania koma ti aramidek? Ammom a masikogak. Aglutoka koma met, a. Sika ti agluto. Makaparurod met ti kastoy. Mabisinak, ngem awan masangpetak a makan ditoy balay. Dinak kitaen iti kasta. Awan karbeng a mamangkusilap kaniak. Innak man laengen mangan idiay ruar. Dinak panawan a, Andy! Oy, Monchita, nauneg manen ti pampanunotem. Ay, pampanunotek ni Rosel. Pampanunotemto met ngamin, ngem sika, dinaka pay panunoten met a pulos. Dinaka pay malagip nga awagan. Naimas ngata ti sidsidana ita? Ay, sika talaga. Ish. Saanmo koma met a baybay-an dayta bagim a? Saankan a mangmangan. Nagkuttongkan. Kasano ngay dagiti customer-mo a mangbirbirok kenka? Ay na, agyamanak kadakayo a gagayyemko, ta addakayo a mangan-andingay kaniak. Uray kasano ti rigat ti problemak, addakay latta iti sibayko. Saandaka a baybay-an, Monchita. Ngem, nasken met a saanmo a baybay-an dayta bagim. Hoy, Andy! Nakaturogka man ditan! Dinak man kasarsarita no kastoy a napudot ti ulok. Inka met agtrabaho, a! Awan ti kanen dagiti annakta. Inka pay laeng umutang no kayatmo. Ania? Siak la a kanayon ti namnamaem. Agbirokka met, a! Madam, papaayabanda kano? Agtugawka, Monchita. Adu pay ti customer-ko. Ammok nga adu. Immadu dagiti customer-ko gapu kenka. Kayatdaka. Agyamanak, madam. Ngem nasken a mapanka agpadoktor. Ma'am? Madlawko ket nabayagen dayta sugat dita sakam. Saan nga agim-imbag. Kua, nalipatak la nga inagasan. Ay, masapul nga agpadoktorka, Monchita. Oh. Alaem daytoy ta pagpadoktormo. Kua. Awatemon, a. No kayatmo nga agpakadua kadagiti kakaduam, agayabka iti kaduam. Kayatko nga agbayagka ditoy, gapu ta nalaingka a beautician. Hoy, bakla, madlawko ket baybay-an metten ni Monchita ti salun-atna. Pudno dayta. Isu a kunak kenkuana a nasken a mapan agpadoktor. Madlaw met ket nga adda sakitna. Siakon ti mangkadua kenkuana nga agpadoktor. Ay, nasaysayaat pay. Sika nga agpayso. Wen man. Sige, ta innak kasarita. Ta kasla adda met kasarsaritana iti cellphone-na. Itay pay dayta. Panagkunak, serioso ti pagsarsaritaanda. Monchita. Nalpaskan a nakisarita iti cellphone-mo? Ay, wen, bakla. Uy, nakaisemka man. Ay na, kalpasan iti mano a tawen, nakasaritak met laeng ti junakisko. Ni Rosel? Yes! Inawagannak ti junakisko. Ket, kumusta kanon? Dua kanon ti anakda ken ni Andy. Ay, nasayaat no kasta. Mabalin kadi nga ipaw-itmo daytoy kenkuana? Kuarta? Wen, awan kano ngamin igatangna iti diaper ken agas diay anakna. Monchita, agpadoktorka inton bigat. Ay, naammok. Ngem mas kasapulan ti anakko ti kuarta. Isu nga inka pay man la ipaw-it daytoy. Sika ti malas iti biagko! Ibuatannak! Saanka a mabalin a dumawat kaniak iti kuarta. Makaammokayon iti biagyo! No kasta, dika agpakpakita ditoy! Pumanawkan! Talaga a pumanawak! Mapankan iti ayan ti babaim! Wen! Oy, Monchita, agdardara dayta sakam. Wen ngarud. Ay, saan metten a maim-imbagan dagita sugatmo. Umad-adun sa pay. Agimbagto latta, a. Ay, nasken met nga annadam ta bagim, a. Saan a ni Rosel amin ti pampanunotem. Ay na, ammom kadi? Umaynak bisitaen ti anakko. Ket itugotna dagiti dua nga annakna. Ay na, makitak met laengen dagiti dua nga appokok. Talaga? Umaykayonto manen idiay balay, ta aglutotayo iti adu. Ta agawid ti kakaisuna nga anakko. Sige. Ayabakto manen dagiti kakaduata ditoy parlor. Apay, manon nga aldaw nga absent ni Monchita? Kunana idi naudi a nagsaritakami, nga isagsaganaanna ti panagawid ni Rosel. Ngem, apay ngay a saan metten a makontak ti cellphone-na? Innakto man la bisitaen idiay balayda. Sige man. Uray siak, madanaganak metten. Wen ngarud, saan met a sigud a kasta ni Monchita. Monchita! Oy, bakla, addaak! Monchita! Oy, awan sa met a talaga ditoy daydiay a bakla. Ilukatko lattan ti ridaw. Pasensiakan a, ta simrekak. Ha? Monchita! Oh! Ania ti napasamak kenka, Monchita? Komplikasion ti sakit ni Monchita gapu iti diabetesna. Ania? Dinanto met ngamin sinigod. Ania ngay ita? Kasapulan kanon a putdenda ti maysa a sakana. Nabulsek payen. Saanen a makakita. Unayen. Kaasi met ni Monchita. Kaarrubami ti nakaibaga nga adda ditoy ospital ni Daddy. Wen, Rosel. Talaga nga inur-uraydaka nga agawid. Naibagak ngamin kenkuana nga agawidkami kadagiti annakko. Maragsakankami ta addakan. Ammok, maragsakan met ni Dadim a makakita kenka ken kadagiti appokonan. Unay metten ti napasamak ken ni Daddy. Wen ngarud, Rosel. Nabayagen nga adda marikriknana. Ngem dina inkankano. Ket uray no agsaksakit, sika latta ti ipangpangrunana. Amin a sueldona, inur-urnongna para kenka. Oh. Kitaem daytoy a ladawan. Siak dayta idi maladagak. Wen, Rosel. Dagiti gagayyem a bakla ni Dadim idiay parlor dagiti nagannakko. Ket ti parlor, tinawidko met kadakuada. Dayta nangsaklot kenka, isu ti best friend ni Dadim a kaduana met laeng idiay parlor agingga ita. O, sige. Idulinmo daytoy a ladawan, ket itedmonto ken ni Dadim. Remembrance-na idi baby ka pay laeng. Sika kadi dayta, anakko? Wen, Daddy. Kaduam kadi dagiti appokok? Wen, Daddy. Kastoyak metten a nasangpetanyo. Kellaat a nakimmapsutak. Daddy. Diakon kabaelan ti agtrabaho, ta diakon makakita. Addaakon, Daddy. Saankan a panawan. Agyamanak no kasta, anakko. Bay-am a siak ti mangtulong kenka, Daddy. Diak kayat ti kastoy a kasasaadko. Ngem awan maaramidak. Agsakitakon. Awanen ti serserbik, Rosel. Dika koma agsao iti kasta, Daddy. Napategka latta kaniak. Ket pakawanennak koma no ti nagibassitko ti kinataoyo idi. Maamirisko itan ti kinapategyo kaniak, Daddy. Ala, saankan nga agsangit. Kayatkon ti makaruar ditoy ospital. Ken kayatko a makita dagiti appokok. Agpaimbagkayo a naimbag, Daddy, ha? Tapno makaawidkayon. Agdadannatayo manen. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Sandra, kayatko man a maam-ammo kenka ti best friend ko. Okay, Gina. Sandra, isu ni Peter. Peter, isu met ni Sandra. Office mate ko. Hi, Sandra. Pudno gayam ti ibagbaga ni Gina, napintas ken nagseksi ka. Hi, Peter. Oh, ti ima, ibbatamon. Ah, sorry. Nakayawanak la ngamin iti kinapintasmo. Apay, saan kadi a nadakamat kenka ni Gina nga addan asawa? Ha? Addan, Peter. Gina, sika talaga. Ammom met nga addaanakon iti asawa. Inyam-ammom pay la daytoy a baro? Ay na, awan met dakesna a makipagayam kenka ni Peter, saan kadi? Sabagay. Oo, ania pay la ti ar-aramidentayo? Aginumtayon, a. Siak ti makaammo iti arak ken pulutan. Siakon ti makaammo iti arak ken pulutan, Sandra. Sky is the limit. Agyamanak iti panangitulodmo kaniak ditoy balay, Peter. Awan aniamanna, Sandra. No kasapulam ti tulongko, ibagam la kaniak. Okay. Saanakon nga agbayag, Sandra. Sapay koma ta maulitto pay ti panagkitata. Bye. Napanen. Nasingpet ken baknang ni Peter. Malalaki pay ti langana. Apay a kastoy ti mariknak para kenkuana? Kasla nabayagen nga agam-ammokami. Ania ti mapaspasamak kenka, Sandra? Tunggal aggapuka iti opisinayo, nakainumka. Inawisnak ngamin dagiti babarkadak, Julius. Diak met ida mapagkedkedan. Ngem kanayon metten dayta nga ar-aramidem. Ay, wen gayam. Asino diay nakamotorsiklo a nangitulod itay kenka ditoy balay? Ni Peter, best friend ni Gina. Nakiluganakon iti motorsiklona, ta apag-isu met la a lummabas ditoy lugartayo. Adda ita ka manen. Diak kayat ti panagsennaaymo iti nauneg, Julius. Masansan a dagiti lallaki ti kakakuyogmo, ha? Amangan no dumtengto ti aldaw a pagaramidandaka iti dakes. Kunakon ket, dayta manen ti ibagam kaniak. Awan ti dakes a mapasamak kaniak. Iwaksim dayta iti panunotmo. Siaasawaka, Sandra. Ngem makikuykuyogka iti Sumardengka! Dimo ammo ti ibagbagam. Dika koma met aglao, a. Nasayaat met ti pannakisarita kenka. Kayatka laeng nga iliklik iti pakaisagmakam. Agim-imonka kadi, ha? Nasingpet ken mapagtalkan dagiti babarkadak. Diak kayat ti kasta a diarmo, Julius. Sandra. No awan ti panagtalekmo kaniak, agsinaka laengen. Ania? Nalawag ti imbagak. Agsinaka laengen no awanen ti panagtalekmo kaniak. Tandaanam dayta nga imbagak. Kayat a sawen dayta. Agpadata iti marikrikna. Agkinnaawatanta iti amin a banag. Apay kadi, Tatang? Adda kadi ibagayo? Well, Julius, nakitam kadin ti impost ti asawam iti Facebook? Saan pay, Tatang. Diak ngamin masango ti ag-Facebook ta makumikomik idiay opisina. Oh, adtoy ti cellphone ko, baro. Kitaem ti impost ti asawam. Wen man. Ha? Asino ti kaduana a nag-selfie iti beer house? Mangibabain dayta nga asawam, Julius. Nagadun a lallaki ti nakakuyogna. Ita, sabali manen ti makitak nga ipupostna. Nalabit nga isu dayta ni Peter nga ibagbagana, Tatang. Diak la ngamin nailasin idi damo. Gapu ta naka-helmet a nangitulod ken ni Sandra idiay balay. Ania? Nagragsakda met a nag-selfie. Nagdekket pay ti pingpingda. Banag a saan a maaramid dayta kaniak ni Sandra. Anakko? Ngem sabali daytan nga ar-aramiden ni Sandra, Tatang. Saanen a nasayaat. Sandra, nagsaurkayo ken ni Peter, a. Oh, apay kadi? Nakitak ti impostmo iti Facebook. Nagkuyogkayo a naginum iti arak. Didak pay inayaban. Kellaat ngamin a nagawis ni Peter. Isu a pasensiakan ha, Gina. Ngem, masansanen ti panagkuyogyo a dua. Atiwyo payen ti agasawa. Nalaino ngamin ni Peter. Nalaka la nga asitgan. Ay, talaga gayam a natinnagen ti riknam kenkuana, Sandra. Nagbalinkamin a nasinged nga aggayyem, Gina. Agyamanak, ha, ta inyam-ammom kaniak ni Peter. Ay, awan aniamanna, Sandra. O ket, ania ngay? Kas iti sigud? Okay. Aginumtayo kalpasan ti trabahotayo. Awisentayo ni Peter. Umapalak kadakayo. Saankayo metten nga agsinsina, Peter, Sandra? Kasano, ha? Kailiwko manen a makita ni Sandra. Oops! Dinak salabayen, Peter. Laglagipem, adda limitasion. Saanakon a balasang. Sorry. Naawis la ti riknak, Sandra. Adaywannak man ketdi, Peter. Ni laengen Gina ti abayam, ta isu ti balasang. Ania? Diak kayat. Sika ti kayatko. Siak pay met ti napilim no adda asawana. Nagadu a babbalasang dita a mabalinmo nga abayan. Uray ania pay ti ibagbagam, sika ti kayatko. Isardengyo man dayta, Sandra, Peter. Umapalak la unay. Ha? Sandra, masansanen daytoy nga ar-aramidem, a. Saankan a balasang tapno aramidem latta ti kaykayatmo. Julius, saan ta napagsaritaan dayta? Nabartekka a simmangpet. Apay, dika mabalin iti kasta nga ar-aramidem? Mabalin kadi, dinakon kasarsarita ta kayatkon ti maturog. Ania? Asawaka laeng, Julius. Saanmo a tengngel ti biagko. No ania ti kayatko nga aramiden, awan bibiangmo. Ania? Pakaragsakak ti kastoy nga ar-aramidek. Aramidek ti kayatko. Aramidem met ti kayatmo. Kasdiay laeng, Julius. Nagalasen dayta panagrasrasonmo, Sandra. No ti pampanunotem ket adda sabali nga ar-aramidek, nagkamalika. Ammok ti limitasion. Sandra. Gagayyemko dagiti kakaduak. Ammom met ni Gina a katrabahoak. Saan kadi? Sandra. Naginumkami laeng iti beer house. Awanen ti sabali pay nga inaramidko. Isu a sardengannak man a konkontraen. Sandra, dinak nga Talaga, saanta nga agkinnaawatan no dinak met maawatan. Nakadasaren ti pagarmasaranta, Sandra. Mangantan. Ay, nagsakit ti ulok. Kasano a saan nga agsakit ti ulom ket nabartekka a simmangpet iti balay? Kayatko ti nalamiis a mainum. Ala, mabiit la, ta iyalaanka. Oh, adtoy, uminumkan. Agyamanak. No malpasta nga agarmusar, siakon ti makaammo iti nangananta. Aginanaka pay laeng. Julius. Agpadata nga awan trabahona ita nga aldaw gapu ta holiday. Masapulmo ti aginana. Siak pay la ti mangaramid iti amin a trabaho ditoy balay. Aglaba, ken agluto. Ala, mangantan. Itay pay a nakadasar ti pagarmusaranta. Uy, Sandra, papaayabannaka ni manager idiay opisinana. Apay a papaayabannak? Ania kano ti makagapu? Diak man ammo. Nasaysayaat no mapanka tapno maammuam. Sika pay la ngarud ti makisarita ken ni Peter. Adda idiay ruar. Ibagam kenkuana nga urayennakon. O sige, Sandra. Saanak met siguro nga agbayag idiay opisina ni Ma'am Carol. Sandra, maiparit ti balangkantis nga empleado iti daytoy nga opisina. Ha? Am-ammok ni Peter. Ken maysa, addaankan iti asawa. Nagalas ti maysa nga empleado ti makikuykuyog iti sabali a lalaki. Nangruna iti kas ken ni Peter. Ma'am Carol. Diak kayat a rugitam ti napintas nga imahe ti opisina gapu laeng iti lalaki. Ita, Sandra, maysa a saludsod, maysa a sungbat. Adda kadi relasionyo ken ni Peter? Ne, awan, Ma'am Carol. Nasinged la a gayyemko ni Peter. Siguradoka? Kanayonnaka nga umay sukonen ditoy opisina. Ammo dagiti empleado ditoy a siaasawaka. Isu a nagalas a kitaen ti pannakikuykuyogmo iti sabali a lalaki. Ma'am. Diak kayat nga umay pay ditoy opisina ni Peter. Naawatam? Wen, ma'am. Maawatak. Ibagak kenka ti agpayso, Sandra. Saan a nasayaat a tao ni Peter. Ania? Diakon isalaysay kenka no apay nga am-ammok. Ti laeng maibagak, agannadka. Ken liklikamon ni Peter ita ta nasapa pay. Peter, ania ti impainummo kaniak? Apay a naulawak a dagus? Awan met, Sandra. Amangan no saanka laeng a nakakondision nga uminum ita. Itulodnakon idiay balaymi. Diak kayaten ti uminum. Nabartekakon. Saan a mabalin, Sandra. Agtalinaedka pay ditoy dagusko. Ha? Bastos! Ha? Tinungpanak? Awananka iti bain. Sika laeng ti nangaramid iti kasta kaniak. Panawanka! Umayka! Dinak panawan, Sandra. Dinak buyoden! Masaksakit ka, anak! Ayup ka! Awanen ti maaramidam. Kukuakan. Sandra! Agsublika! Pakawanennak, Julius. Saanak a dimngeg kenka. Dandaninak nagaramidan iti dakes ni Peter. Napakawankan, Sandra. Awanen ti rumbeng a pagdanagam. Wen gayam, nakasaritakon dagiti pulis a mangkemmeg ken ni Peter. Julius. Ti awanan bain a lalaki. Bayadanna iti pagbaludan ti inaramidna kenka. Makaammon ti Linteg a mangdusa kenkuana. Uray nagbalinak nga sayaat la unay ti asawam, nga uray nagkurangka kenkuana, ket napakawannaka. Daytoy koma ti kanayonmo a tandaanan. Saan nga amin a mangipakita iti kinaimbag ket nasayaaten a tao. Ta adda dagiti mangipakita iti kinaimbag tapno magun-odna ti dakes a panggepna. Bueno, papagayam, inkay nangngegan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Sandra, a dinan inlanad ti addressna. Tampok ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ni Isagani Yalong Bullieser, ken iti met direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.